lamsogo norokno tinini kwtal video o. Hwnkhe ang tini hwnkhe Kokborokni kaisa Kokborok Sahitya Sabhano twi panda wngwi tongo, hwnkhe aro thana nai tongo tabuk, hwnkhe sal tam wngkha miya o, hwnkhe teibo swkango, hwnkhe tini last, hwnkhe tini last thanglainai hinwi tongo. Ready rok no paijak tei ang dol rokno naisingwi tongo, borok phai tongo hinwi. Hwnkhe bo jaga panda wngna nai phunukgwi nokno nai tongdi. Hwnkhe borok sokphai naikha bo, hwnkhe borok bai malaikha teisa phunukgwi nokno nai tongdi. Tabuk khe chwng thalai tongo, borok sokphaikha. Tei bo yango khoroknwi tongo. Tabuk thanglai tongo. Mask swijak. Ang hadwrwi mankhe kuchuk hwla mangwi. Kisa mask phunukgwi ta. Khulok ani. Swk bwrwi naithokjak hui tongo, kamo khang kholok mask thubui. Oi, yang na habai kar kisa. Yang na habai kare. Thalai tongo tabuk. Gai ar soi jaga phunukgwi sanai tongwi naro. Ha? Niko. Tokha rok aro kwnwi tonglai tongkha. Bihik bwsai chwngna borok. Iko bihik bwsai. Kei iko oro program no nai tongo. Dosrot ni songdok hukumu swrwngnogo. Iko tei rok phaijak. Abo tei kubun department ni chwngna na. College ni phainai. Tribal student. Call khaini gede. O jaga. Oro. Ha? Oro. O jaga sini bo Dipra Kishore sir sa. Ada hamlai se mano. Hi, Nidara. Hi. Tabuk sokphailaikha chwng, yango side o phailaijak, program start wngya kho. Ko yango rang bwtang rok kalaijak. Oi rang bwtang o rai mela o 5 taka ma. Himani bai khe. Sai da na ang saima khe rang rohor kha. Tini khe ang kan phaijak liya ani kwrwi manai ni tongmung tongma khai kan phano kan hai liya nok nok swng naijak liya. Bwrwi naithok di. Sata kon kok thaisu. Hwnkhe tabuk program wngkha khe phunukgwi nokno nai tongdi. Program ni bagwi belai no excited wngjak. Naina bagwi, naina bagwi chwng belai no excited wngjak. Kubuni jaga rok omo nok rok haino hagar polish khaijak ya. Sitra wng tongo. Yago chwng toilet phaising phai video khai tongo. Hwnkhe tabuk thangwi nai tei bisingo, hwnkhe bisingo to light rok rijak ya. Kisa andra gundra wng tongo, gan mas camera bo hapte ya hwnkhe. Wngkha gan rwchap phuru phunukgwi nokno nai tongo. Tabuk phaibai sidi norok and get the microphone ready. University o sogwi kha. Hwnkhe kisa buini slai kuthuk phano wng mano, haphano norok manwi phano mano, maya phano wng mano. Puila ang swngnai, ang logi khoroksa tongo chakhamla. Norokni bagwi 15 seconds rijaknai. 15 seconds. Tei ang Kokborok bai bo swngnai, Ingraji bai bo swngnai. Kwbangma confuse tongmano, Kokborok bai kokthai, English abo clear wngmano, English bujiya, Kokborok bo clear wngmano. Hwnkhe kainwi bai ang swngnai, ang jephuru time starts chengkha, phuru simi 15 seconds rijaknai. Khoroksa nai tongdi 15 seconds. Hwnkhe ani tinini puila swngmung chengnai Khumulwng Degree College bai. Kokborokni puila Tokey ni mung tamo? Which is the first Kokborok feature? Volunteers rok kisa check khai di. Mobile o Google rogo da khaiman ba answer rok da tubui nai tongno. Hwnkhe norokni je swngmung rok wngkorok volunteers rok kisa check khai di. Mobile off khai. Tripura University ni bagwi kaisa question. Borok 15 second laimani ulo answer rimaya hwnkhe, that will be an open question to all. Abo khai Gumoti twimano twiwi. Kudal bai tanwi yakasa ha phano khiklwma kwrwi. Wa tanwi kongsa phano khutibo kaima kwrwi. Hai phano Gumoti twimani twino saltham khaui narwkjakmani kok tongo. O twimano khaui narwknai borokni bumung tamo? Open to all. Open to all. Ready? Sir, Rai Kwchak bai Rai Kosom. Okay, Rai Kwchak bai Rai Kosom ni jorao, kintu o twino je khaui narwknai, o bwrwini mung tamo? O bwrwini bumung hwnkhe Bolongma. College ni student rok ya, in general jotono. 8 theke 80, jotoni thani no question, boni award wngkha cash 500 rupees. Kisa ni glak. Ani proshno, MBB College, duita proshno. Prothom part wngkha, mane, 250 takani. MBB College bo year o chalu wng? Sir, sir. 15 second, because count the time. MBB College ni bagwi simi se. MBB ni side di. MBB College bo year o chalu wng? Sir, it's 1947. Prothom sabo sa 1947. Kintu second part no kho, second part no bo correct khlai sanai. Duita question, duita question mankha se pass manai. Ang question paiya kho, jehetu. Second question ebong asol question amoni abong kha, who was the principal, first principal of MBB College? Negative mark. Negative mark. Yes. 15 second, naidi. Google naikla. Naidi. Naidi. Naiya sa, naiya, amo naiya rok samani no saya. Sir, J K Chaudhary. No. Quiz oro no paikha, reply sawano. Prothom principal wngkha Oshesh. Tamjani title khe pogwi thangkha. Wngna phan tongo, kintu Ashish bini bumung first principal 1947 o join khlaio. Confirmation ni bagwi nai, Ashish to correct. Google o search khlainai de boni title khe Ganguly ba something hai. Oh, Ganguly. Hwnkhe kebo nobo rang 500 rwnani nangliya. Nangliya. Biman sir ni jodi quiz pai tongkha hwnkhe quiz competition ni program chini oro Golden Jubilee o orono paikha. Tobe participant college rokno chwng memento yapharnai. Abo poroborti somoye rwjaknai, teibo kwbangma yapharjaknai tongo. painai finishing dike abo rwjaknai. Aswk jora tei norok nasingwi tongdi, karon nono ri paikha thang paikha khe. Mani pai nogo thang paikha khe. Aboni bagwi nai a memento norok twlangwi thangbai. Next item, Kobi Sonmilon, aboni swkang rwchapmung tangsa wngnai Khumulwng Folk Music College ni chwrairok rwchabwi khwna rwnai. Very, very welcome to Professor Sukhendu Debbarma, who is also the Vice President of Kokborok Sahitya Sabha. Tabukno sokpaimani bagwi nai belai belai khe lamjak sogo, lam sogo. Thalai tongo. Nong mai chaya da? Bul sanai o thang thalai tong sana. Bui chabai de last ro sanai se. Bui bahan chabai se kha buphang bekreng de chasinai. Ha? Seat da mano ba? O bai seat tongo. O bai seat tongo. Chol, chol. Ba, borok tei helai khe. Borok o. Mosa sinai se. Borok chalai tonglai kha. Ang koboknai Tripura University ni cherairokno phaina bagwi. Thangbai, thangbai de cherok. Tripura University ni team norok khoroktham phaidi. Ko, biyang bo. Doctor Sukhendu, tei Doctor Bijoy, both of you are requested to come onto the dais. Nwng phaiya. Okay, Bijoy phaidi. Ramthakur College, Tripura University. Tripura University ni team no sokat yapharnai Doctor Bijoy Debbarma. Belai belai hambai. Tei to tongo team. Oh, tabuk ang dais o phaina bagwi. Jadu hwnmale bo kisani.